Matthew sut Kipana Thupha bung 12. Cholngah nikhoa Jesu seijui hon changvui aseiu. Chang 1. Hiche lai chun cholngah nin Jesun bulei lai ajotnin aseijuite agilkel tauvin ahile, changvui asei un ane pan tauvin ahi. Chang 2. Ahin Pharisee hon hichu amuvin ama jah a, Vetan, cholngah nia bol ngailou naseijuiten abol ui, atiuve. Chang 3. Chuin aman ajah uva, David in aloite toh agilkel uva abol chu nasimkhah lou ham? Chang 4. Pathen houin-a alutna, aman jong aloiten jong thempu tailouvin neh ngailou vetsahna changlhah toh aneh jeng u chu. Chang 5. Ahilouleh houin-a um thempu hon cholngah ni nitlouva aum jongun themmo achang pouvin ahi. Hichu danthu bua nasimdoh khah lou ham? Chang 6. Ahin nangho kaseipeh nahiuve, hikoma hin houin sanga chungnung jo khat aume. Chang 7. Chule keiman gana lhai kangeh poi, lungsetna bou kangeh e, tia kisei hi ipi ahi nana hetaleu chun, themmona neilou ho chu nana themmosah lou dingu ahi. Chang 8. Ijeh inem itile Mihem Chapa chu cholngah ni Pakai ahi, ati. Pasal khutlang thipa. Chang 9. Chuin chua konin achedoh in, akikhopnau in-a alut in, chuin veuvin, hia chun mi akhut ngoi khat aumin ahi. Chang 10. Chuin ahetset theina dingun, cholngah nia hi boldam ngai hina hilou ham, tin Jesu adongun ahi. 11. Chuin aman ajah uva, nalah uva khattouvin kelngoi khat neihen lang, hichu cholngah nin kokhuh a lhalut tale, gaman a galoidoh lou ding koi naum uvem? 12. Chuti chu ahile, kelngoi sanga mihem iti lutjoh tam? Hiche jeh chun cholngah nia thilpha bol ngai ahi, ati. 13. Chuphatnin mipa jah a chun, nakhut lhangin, ati. 14. Mipa chun akhut alhangin ahile, alangkhat bangin adamhel tai. Ahin Pharisee ho apotdoh un, ama suhmangna thei ngaiton akihoukhom tauvin ahi. Lhacha lhentum. 15. Ahivangin Jesun hichu ahen, chukoma kon chun achemang tai. Chuin mi tamtah in anung ajuijin, aman abonchauvin aboldam soh keijin. 16. Chule ama aphondoh louna dinguvin amaho chu akhamin ahi. 17. Isaiah themgaovin asei. 18. Veuvin, kasottol kalhentum kadeitah hi, achunga kalung alhai tangeije. Achunga kalhagao kakoi ding ahi. Chule aman chidang namdangte henga dan dihtah a thutan aphondoh ding ahi. 19. Aman mi anel lou ding ahi. Osanga thu asei lou ding ahi. Khosung lamlena koiman a-o jalou hel ding ahi. 20. Ajo soh keiya dan dih a thutan achonsah masangsea pumpeng kihehchip, kihehbong pai lou ding ahi. Chule thaomei pat khoa jong athamit lou ding ahi. 21. Chule ama min chu chidang namdangten kinepna a anei dingu ahi, ati chu guilhunna dinga chuti ahi, ati. Jesu chule Beelzebul. 22. Hiche pet chun thilha vop paomo mitcho khat ahenga ahin puijun, aman aboldamin ahile, apaomo pa chu apao theijin kho jong amutai. 23. Chuin mipi chengse chun kidang asa lheh un, ama hi David chapa hilou ham, atiuvin ahi. Ahin Pharisee ho chun hiche ajah un, thilha ho lengpa Beelzebul toh kitho louvin, hichepan thilha anodoh poi, atiuvin ahi. 25. Chuin aman alungpoh u chu ahen ajah uva, gamsung khat ama le ama kidouto a, kichomkhen chan jong chu amangthah jin, chule khopi sung khat hijongle, insung khat hijongle, kidoutoh a kichomkhen chan jong chu dingdoh lou ding ahi. 26. Chule Satan in Satan anodoh a ahile, ama le ama kidou ahi. Achutile agam iti dindoh ding ham? 27. Chujongle keiman Beelzebul vanga thilha ho kanodoh ahile, nachateuvin koi vanga anodoh jiu hintem? Hijeh a chu amaho cheng chu nangho thutan a pang ding ahiuve. 28. Ahin keima Pathen Lhagao vanga thilha ho nodoh jia kahi vangle, Pathen gam chu nahengu hung lhunga ahitai. 29. Chuti ahiloule kon, mihat chu kan masa louva a-ina lutna iti achom ngai thei jem? Kan masa a, chutengle chom ding bou ahi. 30. Koi hile keima lama panglou chu eidouva ahi. Chule eikhopkhompi lou chu atheche ahi. 31. Hijeh chun kaseipeh nahiuve, mihemte achonset nau le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam ding ahin, Lhagao Theng taitoma vang kingaidam lou ding ahi. 32. Chule koi hijongle Mihem Chapa douna a thuseiya chu kingaidam ding ahi. Lhagao Theng douna a thusei vang chu tuhin laijin jong khonunga hinkho hung lhung dinga jong ngaidam amu lou ding ahi. Thingphung chule aga. 33. Thing chu aphai natiule, aga jong aphai ti ngalun. Thing aphapoi natiule, aga jong aphapoi tiuvin, ijeh inem itile thing chu agan akihei. 34. Vo gulsi son ho, nanghon nagitlou pumpiuva thupha iti nasei thei u ham? Ijeh inem itile lungsunga aletna kona kamin aseidoh ji ahi. 35. Miphan thilpha boma konin thilpha asohdoh in, chule misen thilse boma konin thilse asohdoh jin ahi. 36. Ahin kaseipeh nahiuve, mihemin manlou ding thu asei chengse hi thupi kitan nile hicheng chu asuhtoh cheh dingu ahi. 37. Nangma nathun them nachansah ding ahin, chule nathu maman themmo nachansah ding ahi, ati. Khanggilou miten melchihna ahol u. 38. Chuphatnin danthu sun ho le Pharisee ho phabep khat in adonbut un, Houhil, nanga konin melchihna kamu nom uve, atiuvin ahi. 39. Ahin aman adonbut in ajah uva, Migilou le mijong khanga miten melchihna ahol ui. Ahinla Jonah themgao melchihna tailou adang kipelou ding ahi. 40. Ijeh inem itile Jonah ni thum jan thum ngalen gil sunga aumin, hibanga chu Mihem Chapa jong leigila ni thum jan thum um ding ahi. 41. Nineveh khopia miho chun thupi kitanna a tulai khang mite toh hung dingkhoma, tulai khang hi themmo ahin chan dingu ahi. Ijeh inem itile amahon Jonah thuhil chun alung aheijin ahi. Ahin veuvin, Jonah sanga chungnung joh hikoma aume. 42. Lhanggam lengnun thupi tanna a hiche tulai khang mite toh hung thoudoh khoma amaho hi themmo ahin chan ding ahi. Ijeh inem itile aman kolmonga konin Solomon chih thu ngai dingin ahungin ahi. Ahin veuvin, Solomon sanga chungnung joh hikoma aume. Lhagao boh hung kile kit. 43. Lhagao boh chu mi sunga kona apotdoh tengle twibeina muntina avah le avah len cholngahna aholin, mula amujipoi. 44. Chutengle aman, kahung potdohna ka in ma ma a chun che kit tange, atin. Ahung le agoh a kitheh ngim le kijep hoi chu amun. 45. Chutengle achen, ama sanga gilou jo lhagao dang sagi agapuijin, chule amaho chua chun alut un, acheng jitauve. Chule mipa umchan chu amasa sangin anunga akhoh jo cheh jitan ahi. Tulai khang migiloute chunga jong hi chutobang ding ahi, ati. Jesu nu le Jesu sopite. 46. Aman mipi lah a thu asei nalaiyin, hipettah chun veuvin, anu le asopiten ama hounomin aholun, inpoa adingun ahi. 47. Chuin mi khat in ajah a, Ven, nanu le nasopite nangma hounomin naholun, inpoa adingin jing uve, ati. 48. Ahin aman achuti seipa chu adonbut in, Kanu koiham, koiham kasopi, ati. 49. Chuin aseijuite chu akhut ajahkhumin, Veuvin, hitiho hi kanu le kasopite ahiuve. 50. Ijeh inem itile vana um kapa lunglama chonpatah chu kasopipa le kasopinu chule kanu ahi, ati. Pathen in angailhah jouse phatthei naboh cheh tauhen.